Эдэр гражданин ситиитин формулата диэн ааттаммыт сэттис республикатааҕы оҕолор гражданскай форумнара ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы елкатыгар кэлбит үөрэххэ общественнай олоххо бастыҥ көрдөрүүлээх оҕолор кытталлар. Быйыл саҥаны киллэрээччилэр диэн программанан аҕыс секция үлэлээтэ. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Ленскэй улууһун Бэчинчэ орто оскуолатын туйгун үөрэнээччитэ Нарыйа Попова научнай-практическай конференцияларга үгүстэ оскуолатын чиэһин көмүскээтэ. Экономикаҕа интэриэстээх эбит, ол эрэн суруналыыстыка эйгэтин хобби оҥостон илдьэ хаалар былааннаах. Наһаа интэриэһинэй, холобура бэйэбэр элбэх опыт ыллым дии санаатым уонна элбэҕи билэн, онно баран оҕолор бар бэйэм билбиппин, көрбүппүн кэпсиэмин дии санаатым. Республикатааҕы оҕолор гражданскай форумнара 2008 сылтан ыытыллар. Манна мин урбаанньыппын, мин эдэр баһаатайбын, мин экологпын, мин үтүө санааны түстээччибин, онтон да атын барыта аҕыс хайысханы тутуста. Биһи хас күн ааҕар хаһыаттарбыт редакцияларын көрдүбүт. Ону көрөммүт биһи олус элбэҕи биллибит. Уонна ол курдук биһиги Колокольчик, Чуораанчык уонна Кэскил хаһыат редакцияларын көрдүбүт. Ол иһигэр хайдах үлэ барарын хас биирдии киһи билэр буолуохтаах, тоҕо этэргэ үлэни сыаналыахха наада. Биһиэхэ уопсайа улуустан тоҕус проект бэриллибитэ. Ол онтон биэс проегы хаам үчүгэйдэртэн үчүгэйдэри талан ылбыттара. Онно миигин бу «Я творец добра» диэҥҥэ талбыттара. Холобур, мин үтүөнү түстүүбүн секцияҕа үөрэнээччилэр волонтерскай хамсааһыҥҥа билиилэрин-көрүүлэрин үллэһиннилэр. Бу күҥҥэ волонтердар этэрээттэрэ бүтүн республика үрдүнэн хаҥыыр. Билигин оскуола оҕотун эмиэ бу үтүө дьыалаҕа уһуйар сыал турар. Волонтерскай дьыалаҕа мин бу иккис курска биирдэ киирбитим. Уонна билигин хаам бастакы тугум үлэм диэн Туохха сылдьыбытым коммунарский сборга. Форум үөрүүлээх пленарнай чааһыгар бу тэрээһиҥҥэ кытта кэлбит 700 оҕо барыта тоҕо анньан кэллэ. Манна бастыҥ бырайыактары ырытыһыы, оҕо биир ньыгыл түмсүүтүн инники үлэтин торумнааһын ыытылынна. Холобура мин бэһэ экология секцията дьиэппар виртуальнай интернетка оҥоһуллубут путеводитель оҥоруохтаахтар. Холобура ханнык да улууска кэл, оҕолор бэйэлэрэ оҥорбут туристскай маршруттара, экскурсионнай маршруттара онно киирэн курдук курдук оҥордулар. Атын секцияларга эмиэ оннук үчүгэй баай предложениелары киллэрдилэр. Аны аҕыйах сылынан бу оҕолор гражданскай уопсастыба инники күөнүгэр туруохтара. Онон кэлэр кэнчээри ыччат билиҥҥэттэн уопсастыба туһугар тугу гыныахтааҕын чопчу билиэхтээх диэн сыалы бу тэрээһин сэттэ сыл тутуһан кэллэ. Ньургана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай.